Welcome, welcome, welcome. I'd like to say hello to all of you, brothers and sisters, dad, mom, and I would like to greet you in the name of our Lord Jesus Christ, the one and only name, the precious and the sweetest name of all. And at home tonight, watching me at, you know, at a hospital, if you were watching me in your car, if you're watching me in your home, I would like to welcome you, and I would like to greet you with the name, the lovely name, the sweetest name, the precious name, the powerful name, the name above all names, the name that in the beginning is the Word, and the Word became flesh, the Word that brings light into your life, into my life, into anybody's life, if you allow Jesus Christ and His Word, Jesus Christ through His Spirit, to let Him work in your life. He will show you the light, the truth, and the grace upon grace, full of grace, and you'll see the happiest, the powerful, the awesome life, the life that whatever obstacle, whatever circumstances, whatever difficult, the life that will make you, will literally make you, or will be literally making you the person you meant to be, not only you as your own life, as your own self, in your family, in your church, in your community. So tonight I am happy and I am thrilled and I am so excited to stand before you, because I am here because of Him. I would have never stand before you if it wasn't God, but I'm here to testify and to tell you that, like John says, that we have seen His glory. And tonight, I would like for you to turn your book to the Gospel according to John. We've been doing this word by word study for like a month, or I'm sorry, it's been 2 months now. You know, and what is awesome and exciting and so powerful and phenomenal about this is that when I felt the conviction, when I felt the vision, when I felt the Spirit of the Lord was telling me to start this, I had no idea what book, but literally that I know, in the same time, the Spirit of the Lord was already putting this book in my heart. I didn't even thinking or, you know, look for a book. All I felt in my heart was the Holy Spirit speaking to me, God's heart, or this is the vision from God for you, is to start a Bible study. Now, excuse me, but I would like to make sure you know that this Bible study, first of all, it meant for Samoan people, because my heart, you know, just like Jesus, he said that we should go to Jerusalem before we go anywhere else, you know, and I that's where my heart is, and that's where God want me to go. And so I am literally doing this both in Samoan and English, because I know there are some Samoan that don't understand Samoan or don't understand Samoan language. And there are some Samoan that they don't understand English. So, or, you know, in between. So, excuse me, I'm going to say in Samoan, or talk in Samoan, afio mai ma tala mai ao, o te faafeiloai atu ia te oe i le suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso, le suafa lea e silisili, lea e lo se isi lava suafa i lalo ifo o le la ma lalo ifo o le, o le lalolagi nei o lo o tatou i ai. O le, o le suafa lea e, e sili lona suamalie, e sili lona matalasi, e sili lona matagofie, e sili lona mamalu, e sili lona paia. O le suafa lava lea fai mai le, le tusi, le Afioga a le Atua, nai le amataga le logo, o le Atua foi o le logo. Lea na, o ia o le ola, o ia o le malamalama, o ia o le, o le, o le, o le, o le amiotonu, o ia o le agalelei, o, o agalelei, o agalelei, e faula'i ma faula'i lona agalelei. E le, e le pei o le agalelei o le tagata, ae o le Atua lava ia ma lona agalelei o lo o molimau ai ia, ia le Aposetolo o Ioane. O te fai faafeiloai atu ai i te oe i lenei afiafi, o lenei itula i le suafa manumalo o lo tatou Alii Iesu Keriso. Afio mai, afai o e i lou maota, po o e i lou galuega, po o i luga o le sami, po o luga o le ea, po o, po o fea lava le mea, po o i lou, i lou moega mai i le falemai, ou te faafeiloai atu ia te oe, o, tuu mai lou aao, tuu atu lou aao, faafeiloai ia te oe, ma, ma, ma faamalo atu ia te oe, ma, ma faamanuia atu ia te oe i le suafa o Iesu Keriso. E, e leai se mea faigata, leai se mea fita, e leai se mea e le mafai ona faia e le Atua. E mafai e le Atua so o se mea. E mafai e le Atua. O a mea faigata o le olaga o le tagata, o, o a, o a faigata ua oo i ai le olaga o le tagata, e mafai e le Atua ona fai i ai se faiga pe afai e, e te tuuina atu lou tagata ma e faatagaina, faatagaina le Atua i lou loto ma lou tagata, e faapena ona galue mai ia te oe, ona faasino mai ia te oe, ona a, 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 sasaa mai ona auala, sasaa mai lona finagalo i, i, i lou tagata, ina ia faapena na e a, a, mauaina ai le tagata o, o lo o faapena ona finagalo i ai le Atua e tatau mo oe. E le o le tagata o la e manao i ai le lalolagi ma, ma, ma tagata o la e manao i ai lou tino, a o le tagata o la e manao ai le Atua. Ona e iloa laia lea o le, o le olaga a, a, mo le Alii, le olaga kerisiano po o le olaga mo le Alii, o le olaga e sili ona matagofie. O a faigata le olaga nei, o a fita le olaga nei, o a agasala o lo o faapena na, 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 na oo i ai taua ma, ma, ma faapena na, na, na puapuagatia ai taua, e mafai e le maliu, e mafai e le, e le, e le agalelei, e mafai e, e le, e le, e le amiotonu a le Atua ona aumaia oe i totonu o le lona malamalama, ina ia faapena ona faamalamalamaina ai oe ma ia iloa ai e le gata i lou mafaufau, e, a o lou loto, e le gata i lou loto, a o le taele o lou loto. E te iloa oe e i ai le taele o le loto. E i ai taele o le loto na e o lo o o i ina na e o le tele o taimi e, e lole ai tatou luga, a o le taele o le loto na e tele o mea na i ai, a, afai e le o ni mea lelei se i tulou lona uiga o ni mea leaga. A o mea, afai o ni mea leaga, o mea la na la e manao le Atua e faasusulu i ai Lona malamalama e ala i Lana Afioga Paia, ina ia mafai ona talepeina i lalo, ina ia mafai ona, ona, ona aumaia i luga ma, ma, ma togi i le afi, ma, ma, ma tiai atu i le mea e tatau ona tiai ai ina ia aua ne i toe nofo ia te oe, ae nofo le Agaga o le Atua i totonu ia te oe ina ia mafai ona e ola, ina ia mafai ona e savali, e mafai ona e tautala, e mafai ona e, e, e i lou lava o tagata faamanuiaina ai oe. Oh, it on the mountain, over the hills and everywhere. Go shout it on the mountain, out Jesus Christ is born. When I was a seeker, I shout both night and day. I asked the Lord to help me, and He showed me the way. Oh, shout it on the mountain, over the hill, and everywhere go. Shout it on the mountain, our Jesus Christ is born. He made me a watchman upon the city wall. And if I am a Christian, I am the least of all. Go shout it on the mountain, over the hills, and everywhere I'll go. Shout it on the mountain, our Jesus Christ is born. Whoa, go shout it on the mountain, yeah, over the hills, and everywhere go. Shout it on the mountain, our Jesus Christ is born. Yeah! O le a ou faitauina atu i le Tusi Palagi. John bare witness of him, and cried, saying, This was he of whom I speak. He that cometh after me is preferred before me, for he was before me. Verse 16, And of his fullness have all we received, and grace for grace. Grace for grace. Atuina i le fuaiupu le Ioane, o le Evangelia Ioane, parakalafa muamua, lau faitau atuina i le Tusi Samoa, parakalafa muamua, lona fuaiupu 15 ma le 16. E faitau faapea, Ua molimau Ioane iā te ia, ma alaga atu, ua faapea, O ia lenei sa ou fai atu ai, o le mulimuli mai e sili o ia ia te au. O lona tumu ua maua ai e i tatou uma lava le alofa tunoa e faaopoopo i le alofa tunoa. Now, e pei lava e foliga mai o lo o taumafai Ioane i lona taumafai ma le mea e gata ai lona taumafai e faamalamalama ma folafola atu ma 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 tala'i atu ma fofola atu le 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 finagalo o le Atua e ala iā Iesu Keriso. E e pei ona na faitau i ai i le i le Tusi Faapalagi na e le o fai mai ai i le upu na John bare witness of him and cried, saying, This was he of whom I speak. E, e pei foliga mai o lo o faapea se, se, se tala a Ioane, O le tagata la lea na ou fai atu ai ia te, o ia lea na ou fai atu ia te oe, o ia lea na ou, o, o ia lea na ou fai atu e, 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 o le a afio mai, e tou te vaai i ai, tou te, tou te molimau, e i ai le aso tou te vaai, tou, e i ai le aso tou te molimau ai, e i ai le aso tou te, tou te manatua ai upu ia ou te fai atu ia te outou, o lo o i ai le sili atu o ia nai lo ia te au, o lo o faapena ona mulimuli mai ia te au. O lea la e pei foliga mai i, o lea ua, ua matua, um, uh, pei o se tagata ua vaai tino atu, uh, e, e, ou te manatu i se tinā ua faapena ona, ona, uh, ona, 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 uh, ola mai i le, i le tauaveina o se pepe, ua faapena ona faamanuia le Atua, ua, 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 ua a fanauina le, le pepe, ua, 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 ua tagi ma ua, ma ua, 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 ua le gata le tagi ua faaaneneeina lona loto i le fiafia o le, a le gata lena, ua, ua, ua mafaufau i, i, i tigā, i aso, masina e iva, a, a, na ia tauaveina ai le, le tamaitiiti i totonu o lona, lona manava, sa la toalua ai, sa la, sa vavali, sa faapena ona tausi e ia, sa faapena ona, ona fafaga e ia, sa faapena ona tauaveina e ia, a lea ua vaai tino i ai ona mata e, e poe foliga mai e faapena le mea lea o lo o, a, o, o le aso lea a, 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 o lo o taua ai i, ua, ua tagi ai ia, ia Ioane, ua faapena ona, ona manao ia e faailoa atu i tagata lona fiafia ma lona a, olioli, e le gata lena, ua vaai atu o ia i le na faapena na, na tigaina ai i aso ma lea aso, i le faapena ona, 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 ona ulagia ai o ia e tagata, faapea ua leaga le ulu, faapea ua, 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 o, o, po, po o ai foi lea Mesia, o ai o ia, o, o ai, o ai, o ai lena Mesia, o ai oe? A, o se fiafia, o se, o se a, lagona a, a, faatumuina i le olioli e, e pei ona vaai atu a, tatou, e pei ona vaai atu Ioane iā Iesu, e, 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 e ta te iloa i lona fuaiupu e, e, e 15 lava lena, o lo o faapea, This was he of whom I speak, he that cometh after me is Ola mai Iesu pe faapea faatoa tulai mai Iesu pe faapea faatoa leai mai Iesu, leai. Ua leva na i ai Iesu, ua leva na, na, na i ai o ia i le, i le, i le, i le amataga o le lalolagi, na ia faia le lalolagi, na, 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 a, na, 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 seia oo lava ina, na, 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 na liutino tagata mai o ia, seia oo lava ina, ina afia mai o ia o le Alo o le Atua. E 16 na faapea, He that cometh after me is preferred before me. He was, he was before John. He was before John. But, you know, John is trying to tell him that this is the man I've been talking to you about. He was here a long time. He was here before me. He was here before I was born. I le i le i le fuaiupu 16 na o faapea, and of his fullness have all we received, and grace of grace. I lona, i lona, i se isi faaupuga o lo o faapea ia, ia, ia Ioane i le, i le, o, i, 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 e agai ia Iesu. I se isi faaupuga o lo o faapea Ioane e, e, o, o le tagata lenei e tumu o ia, e matua faatumuina o ia, e matua fau ma soloi ia te ia le agalelei o agalelei. Lona uiga pei ona ou fai atu i le afiafi lenei, e leai se olaga e sili atu ona matagofie pei o le olaga kerisiano. Ioe, e i ai tiga, e i ai fita, e i ai ia luga ma lalo, e i ai le tiapolo, e i ai le tino o le tagata o le faigata i nisi o taimi. Faapei lava ona molimau Ioane iā Iesu. Faapei lava ona mitamita Ioane iā Iesu e le gata o ia o le o le o le na muamua, o ia o le sili atu iā Ioane, e ui lava na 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 le i vaai ai tagata, lea faatoa vaai ai ia a o a o lea ua fai mai Ioane, ua leva ona i i o ia, ua leva ona ia te outou o ia. Ua leva na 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 i o ia nai lo au. Muamua mai, na, muamua mai o ia nai lo au. Ah. Ou te fiafia la e, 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 e pei ona ou fai atu ia te oe i le afiafi lenei, o a mea faigata lou olaga, o a mea fita le olaga o lo o tatou feagai ai i isi o taimi e afua mai aiga, o isi taimi e afua mai i uo, o isi taimi e mafua mai i falefaigaluega, o isi o taimi e mafua mai lava iā tatou lava ia. A o mea la na e pei e i ai taimi e faailoga fesili ai e tagata i le olaga kerisiano. Aua, aua e te faailoga fesilia le olaga kerisiano. Ona fai mai lava le Afioga a le Atua, a faaosoosoina le tagata, aua ne i faapea ua faaosoosoina o ia mai le Atua. Lona uiga, o mea uma lava na e afaina ai oe ma au i le tino nei ma le olaga nei, o mea lava o lau filifiliga ma la'u filifiliga. A o lea ua, ua, ua fetalai le Afioga a le Atua i le afiafi lenei, o, o ia, e, e tusa ma le afio mai, e tusa ma Iesu, e pei ona tatou i ai i lenei vaitaimi i lona, a, a, tatou sauniuni atu i le, i le, a, i, i le, e le gata ina faailogaina, ae aso uma e pei ona tatou i ai i lenei vaitau, e faatumuina o tatou loto pe a tatou mafaufau i le alofa o le Atua. A o le alofa lena o le Atua lea e fai mai Ioane i i. Fai mai Ioane i le fuaiupu lena e 16, o lona tumu ua maua ai e tatou uma lava le alofa tunoa e faaopoopo i le alofa tunoa. Oh, it's almost like you know, se tagata foi lea e i ai le agaga faamagalo, ou te faamagalo atu ia te oe. Ah, te faamagalo atu ia te oe. E le gata ina nau o le mea na ia faia, ua faamagalo, a o lea ua toe fai atu i ai, ou te faamagalo atu ia te oe. E matautia le Atua. E matautia le Atua. E faapena foi le Atua ia te oe ma au i aso uma lava o lou ola ma lou ola. O a ni o ta faigata, o a ni o ta vaivaiga, o a ni o ta leaga, e le gata ina faamagalo oe e le Atua, ae o le taimi e te fai atu ai i le Atua e faamagalo mai oe, e faamagaloina ai oe e le Atua. O le a se, se, se mea, se meaalofa o lo o faapena ona e mafaufau ai i lenei tausaga? Manaia foi le fai o sau meaalofa mo le Atua. E tele o taimi e tatou te fai ai meaalofa mo tatou aiga, uso, uo ma fanau. E le o se mea leaga, mea lelei, viia le Alii. A ou te fesili ia te oe i lenei afiafi, o le a sau meaalofa ua fai mo le Atua? O le a sau meaalofa ua fai mo le Atua? Afai ua e avea ni tupe mo le Atua, na o le pau lena. A faapea ua e avea le a se mea lelei na e faia i totonu o le lotu, po o totonu o le aiga, po o totonu o le nuu, po o totonu o lau galuega, na o le pau lena. E laki foi pe a faapea o la e te faia mo le Atua. E pei o le o le agaga o le o le mataupu ma le agaga o le tatou mataupu o le auina mai e le Atua o Lona Alo o Iesu Keriso e fai ma ana meaalofa ia te oe. Le a sau mea ua fai e taui atu ai Lona alofa ia te oe? Le a sau mea ua fai? Ae o le a sau mea o le a fai? O ia te oe lau tali, te mafaufau foi i ai ma e manatunatu i ai. O au foi o le tagata lelei faapea na ola mai i se olaga lelei, tele mea leaga, oo i ai le olaga, tele faigata na oo i ai le olaga. Ae afai e i ai se mea faamaonia ai le amiotonu o le Atua ma le agalelei o le Atua, o lou tagata lenei. E iloa i tagata agasala le agalelei ma le alofa o le Atua. E iloa i tagata faigata, e iloa i tagata fita le olaga. E le i sau le Atua mo ni e na o tagata amio lelei. E na sau le Atua mo agasala tagata. Mai ua agasala tagata uma lava. Leai se isi amiotonu. O na na auina mai ai e le Atua. Ana i ai se isi amiotonu i le lalolagi nei se manu e faapea ifo le Atua ia. Ae o lona lave leai se isi e amiotonu, leai se isi e atoatoa i le amiotonu, leai se isi e atoatoa i le agalelei ma le alofa na o le Atua e toatasi. Ia faamanuia le Atua ia te oe. O le afiafi nei o le a ou taumafai e tātā atu ni au pese Kerisimasi e faamanuia ai lou loto ma faamanuia atu ai le Kerisimasi ia te oe, ma faafoi ai le viiga i le Atua ona o lenei avanoa matagofie. O le faafetai foi i le Atua ona o le tele o vaai lava le tele o suiga o isi au uo ma isi i le o vaai ai ua aoga lava lenei, you know, e tele o faia nei mea ona faapea ina ia tele ni tagata e au mai ma au pe faauo mai ma au pe leai. Leaga e le sili atu au e oo lava ia Iesu Keriso e le i fia, tele tagata e le i fia uo ai. Tele foi tagata na fia na uo ai ae na mulimuli ane na fai mai e, ou te le iloa le la tagata. Toe, ae ou te vaai i le tele o le tele o le aoga ma le taua o le tautala mo le Atua, o le ministry nei. Ua ou vaai ua tele le suiga i e o lo o mat faapena ona matou faauo i luga o le Facebook, me faapena ua tele le ua i ai le suiga o latou talanoa e talanoa i tagata. Ou te fiafia ma faafetai i le Atua i ia uso ma ia tuafafine o lo o ona o le taimi e utiuti. Na o le laki, e laki pe a oo i se 70 po o se 60 tausaga. Laki. A 50 tausaga o le tagata, faafetai i le Atua. A le uiga o lau tala ma lau tala le taufai atu e puupuu aso o le olaga. A o le agaga lena o le ministry nei o le tautala mo le Atua, ona ua faapitoa lava mo le finagalo o le Atua. And everything o lau te faia i e le gata i lou aiga ma lau ekalesia ma luga o le Facebook ma faapena, o lo o faia mea uma lava ina ia maua ai se viiga o le Atua. E leai foi la e le faapea ua atoatoa pe leai. Ae o lau goal lena every day is to give my best to God. That's my goal every day from now on. I mean, since I, you know, for the last for the last couple of years, I've been wanted to move up. I desire, I pray, I want to see the person of God in me. I want to see that person that God desire from me. Ou te faafetai ai la ia uō ma e masani i luga o le Facebook. E i ai foi ai tagata ua pei ua fai ma mea ula, pe ua fai ma mea tausuai ai, ma pe ua tausuai ma taumafai faamasino, ma taumafai, you know, o le mea sili ona leaga, o le taumafai o le tagata e fai se mea lelei, ae taumafai le tagata leaga e fai ai le mea leaga. O le mea lena e sili ona leaga. A tatou maua le agaga o le agaga poto ma le agaga agaga lelei faapena ona tatou fai ai mea lelei, support. E le o fai atu la faapea e, aua e ia te au, tusa pe toatasi le tagata o la e matamata i le mataupu nei i luga o le YouTube po o luga o le Facebook po o le MySpace. Tusa lava pe tasi se agaga e le talitonu po o se agaga e le i faalogo muamua i le alofa ma le agalelei o le Atua. Se agaga e le i faalogo muamua e mafai e le Atua so o se mea o lou olaga, e mafai e le Atua ona aumai le malamalama, e mafai e le Atua ona faasusulu mai lona alofa, e mafai e le Atua ona aumai i luga lou, le tagata lena oe na e tagumia i lalo i mea o le lalolagi nei ma mea o le tino nei, ina ia faapena ona faamanuia ai oe ma faalelei ai oe ma faapupulaina ai oe. Pau lava lena o le agaga o le mataupu nei, le agaga o le ministry nei, ina ia faapena ona aoga, e le o toatolu, e le o toalua, pe toatasi le tagata, pe le o nei a o taeao, pe le o taeao a o le vaiaso lea, pe le o le vaiaso lea a o le tausaga lea, a o le mea e taua ma le mea e viia ai le Atua, o le folafolaina lea ma le fofolaina atu o le finagalo o le Atua, ma le talaiina atu o le finagalo o le Atua, ma le folafolaina atu o le finagalo o le Atua, e ala i lou nei tagata faatauvaa, e ala i lou nei tagata o na o se mea faigaluega. E faamanuia tele le Atua ia te oe. Ou te alofa ia te oe, ou te tatalo mo oe. Afai foi oe e fia manaomia se fesoasoani i le taliaina o Iesu i lou olaga ma lou tagata, talanoa i lau faifeau, talanoa i lau uo, pe te alo e vaai le lotu po o le mafutaga lena, le Aoga Tusi Paia lena e fesili ai faafefea, ou te fia manao e talia Iesu i lou olaga. Ask a friend or ask your pastor or ask your, find a good Bible study where you can go and receive, a good teaching of the Word of God. Where you, if you want to receive Jesus Christ in your life, if you can't communicate to me, if you cannot contact me, go see your pastor. Go see your youth pastor. Go find a church where you can receive Jesus Christ in your heart and let Him be the King of your life, be the Lord of your life. And let me pray for you right now. Heavenly Father, we thank you for this time. We thank you. We give you glory. We give you praise for your word, for your full of mercy, truth, and life, and grace, Father God, upon grace. We are so blessed. We are so humble, Father God. We are so, Father, full of desiring you. We're full of wanting to receive more of you, Father God. Wanting to be yours, Father God. Wanting to be for you every day, Father God. We pray, Father God. We come before you and ask you that you help us. And Father God, my brother and sisters, there may be in school, there may be in at work, there may be fishing, or there may be on the plane, or there may be at hospital, Father God, or maybe in jail, Father God. I pray that you touch their life, touch their heart, touch their mind, Father God, and remind them, Father God, to turn their life to you, to go to you, Father God, to humble themselves and come to you, Father God, and so you're able to bring them up and break all that worldly stuff, Father God, those fleshly desire, Father God, but break all those and destroy them, those things from them, and use them for your glory, and save them, and bring them up, Father God, and let them see the light of your Son, Jesus Christ, Father God. So I thank you, Father, for tonight. I thank you, and I give you all the praises and all the thanksgiving. Bless my brothers and sisters. Bless mom and dad. Bless our children, Father God, who are listening or maybe watching this video, Father God. For your glory, Father God, pray that you touch their life, Father God. If any of them, Father God, who may be suffer in sickness, I pray that you touch that person in the hospital. Any of them who may be suffer in addiction, Father God, drugs or sexual or anything like that, I pray that you reach out, Father God, and protect that person from falling too far, from going too far, Father God, and let him or her know that there's nothing there. There may be like lustful desire or sinful desire, Father God, but there's nothing there. It's gonna kill them. It's gonna destroy them. Remind them to stop and turn to you, Father God. Remind them to walk away from those things, Father God. I give you glory, Father God. Forgive this world, Father God. Forgive the sins of this world. Forgive this world for mocking your name, Father God, and turning their back to you, Father God, and yet they turn to their own ways, Father God, and do their own things, Father God. And I pray that you forgive this world, Father God. Forgive the sins of this world, Father God. Have mercy, Father God, and pray that you use your missionary, your pastors, and everybody who are out there, Father God, serving you. I pray that you use them, Father God, to save this world, to bring this world under your light, Father God, so they can see how precious and how wonderful and how glorious, Father God, you are, Father God, in them. Thank you, Lord. Thank you for everything that you've done for us. In Jesus' name we pray. We love you, Lord. We love you very much. We love you so much, Father God. Amen and amen. O mai e te taulogo, matutumu i Kirisimasi. O Iesu o le tupu, o soifua mai whamamau. O mai e te taulogo, o tangata uma ua alalanga. Iesu a mātou manatua le aso na e soifua mai ai. Here we go! Come on, ring those bells, light the Christmas tree. Jesus is the King. Oh,